aga teeme läbi suva. Läheb. Nad juba algab. Nad kevin ütse on asja nagu Nickelbacki lugu. Nickelback, yeah! Selle loojärgi võib avad tantsida. Maailma plaani järgi mõni lemmik jalutab ööda ja iade kohta. Aga kui peab, siis eksivad reeglid ja sa kukutab see mulle otsa. Mõtlen iga üks arutab endaga, mõni inimene innustab endama. Mul on endal ka jume imelik, aju põgene pahena kui siberis. On kibelistiga teine tunde, vahel on neil ja hoopel kulle. Ja täna parem kiire ei ole, ei liiga ööd, pide ei ole. Arvutan jumele, põrjutan koodi, rootan, et vahel saad iga mu noodi. Pimesid konimad kõik, püüame tabada millal on kõik. Võtad su ruutu, kahetsen ainult, mida ei muutud. Iga mu sõna läinud nii ruttu, kuni ma upun. Edu anna mulle vest kaasa, saada kesi piski nii haara. Vahel mootan, kui hingel on paus ja mõtlen, et sõde on nii ega aus. Koolus on mine ja kunagi vana, meenutan ikkele sagedustama. Kuradi taval elu etab, muudab mu keemad nagu atak. Kuskil on keegi füüsika pak, see juhtu nägeda kui olnab. A nüüd on hiid ja nüüd on päris vabandused, nüüd on läbi. Üle muusel rabi, kaasad igal pool siin keegi. Vaatab pole Instagrami, filtreid näade kogu elu säästab. Elu on freeze out day, tahan ja vajan, et elame vabas. Miljoni teed ja ma liidan neid, vastused iga kord lõpuni sama. Jama, iga päev jama, tunne, et süda see lahingus viga ja lama. Siiani aastate lühikes olega kõik, kui võt pole et õige. Samame veel ühe päeva, keda see kuidas kriitikud näevad. Kui ei võista viised lähedad, tahame puutuda hetkeks vähemalt. Tervise huvides järgmine lugu on Raghza lugu.